Ассаламу алейкум, аланла. Кюнюгюз ашхы болсун. Ма бюгюн Хурзук элге келгенбиз. Ма былайда Ижайланы маджал джашлары талай заманны кюрешеди, эски юйлерибизни, тирменибизни ишлерге керекди деб. Миллет да ангылагъанча, ангылагъан адам болушады, но миллетни кёбюсю джукълаб турады. Бизни миллетни тарихи теренине кетеди. Алай болгъанлыкъгъа, миллет ангыбыз, динибиз, тинибиз, тарихибиз, тилибиз деб, ол затла бла кюрешмейин, джукълаб тургъанча алай кёрюнеди миллет. Уяныргъа керекди, аланла. Быллай затла башха миллетледе джокъдула. Бизден башха миллет болса, ма быллай затларын ма бюгюн саулай дунияны башына къычырыкъ этиб, махтаныб, айтыб турлукъ элле. Биз ма алай оюла тургъанлай джукълаб турабыз. Ма барыгъыз да бир къарагъыз, башха республикалада бурундан къалгъан кешенелери болсун, немелери, башнялары болсун, арылары, берилери. Бюгюн бюгече да аны ишлеб, тюзетиб, саулай дуниягъа къычырыкъ этиб, махтаныб туралла. Ма быллай бир да бир миллетде джокъду. Къуру Кавказда тюл, бютеу Россияда джокъду ма быллай затла. Ма Юсуп, Аллах разы болсун, джюреги ауруб, халкъгъа да айтыб, аурууун да башхалагъа да джукъдуруб кюрешеди. Силкинирге керекди, аланла. Хайт дейик, ансы оюлуб, бошалыб барады тарихибиз. Уяныгъыз, уяныгъыз, аланла.